သူဒါကောင်အပေါင်းတို့၊ အခု ဟောဖို့ ပရိတ္တာက မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ္တရာတော် ဖြစ်တယ်။ ချမ်းသာကောင်းအကြောင်း ကောင်းမြတ်သော မင်္ဂလာတရားကို လိုလားတောင့်တ ကြပါကုန်သော နတ်လူအပေါင်းတို့သည်၊ တဆယ်နှစ်နှစ်တိုင်အောင် ရှာဖွေကြံစည်ဖတ်ကြသော်လည်း မရရှိမရှိရှိဖြစ်သည်။ မကောင်းမှုကံဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်တတ်သော ဒီ 36 ပြာ မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို ဝိသုဒ္ဓိနတ်တရားတော်မြတ်ဖြစ်သည်။ တလောကလုံးမှာ အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားတော်မူခဲ့သည်။ ဒီလောကမှာ စီးပွားဥစ္စာတိုးတက်ဖို့၊ မကောင်းမှု အကုသိုလ်တရားကို ပယ်ဖျောက်ဖို့၊ အမင်္ဂလာကို မင်္ဂလာပြန်ဖို့ကျေးဇူး၊ ကောင်းမြတ်ဖို့ကျေးဇူး၊ တလောကလုံးမှာ အကျိုးစီးပွားတိုးတက်ဖို့၊ ချမ်းသာဖို့ကျေးဇူး၊ မြတ်စွာဘုရားသည် မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ္တရာတော်မြတ်ကို ရွတ်ခဲ့ပါသည်။ ထိုမင်္ဂလာသုတ် 36 ပြာ မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို ရိုသေစွာနာယူကြခဲ့ပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayantu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevīnaṃ sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantavaṇṇā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāsañca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasaṅkacca etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ devamaṅgalamuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā dunnimittaṃ pāpaggaho ca vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ.